Ekko manujor begottun bej dangor sompotti olode nijore nije sinana, nijor bidire hi hi quality age siyeni hobor pana. Jiyan ami Ingrejidi hoi human resources ba manob sompod. Ei hodagan madat ragenei Mahabodhi School Chichingsorat dangu Joton Kumar Chakmare ninei di dinor Mahabodhi School porbolokkunore ninei personality development training adhani gocche. Ajole iruk jugot ama jador posabagunore human resources management-o training dena bojan goroj age, jate nijor bidire hi hi quality age siyeni hobor pan. Jiyan tarare tarar jinghanit je ham guri dak sat hamot eje. Mahabodhi School porbolokkune jedokken guri training padon, sedokken guri amono jador bek posabagunor pana goroj age, jate tarar bobissodot sagori pade subide oi para. Dol Changma jat, dol somaj banade gele quality manujor bojan goroj age. Ei hodagan madat ragenei dangu Joton Kumar Chakma nei alse gurinei bibinno jagat human resources management-o guri training guri ejer, jate ama jador posabagune gom podedi adi paron, gom gom sagori pan aro gom somaj banei paron. Mujung dinot gom sikke loinei ejette dinot dolottun dol somaj banei paron para. Dangu Joton Kumar Chakma hoyede, te jokke human resources management-o uguri training gorai. Juni hono school, club ba adamme paralle human resources management-o uguri training guribar san, salen te jador baleditte guribar raji age. Ek ekkan hoboror somare gonatte ubatte bege somar bodi follow guri thago Jum Sodok Times loge. Patturu turu. Juju, mo nangan Joton Kumar Chakma, mui Mogor Sibbari. Te iyen je tumi je personal Mahabodhi soppettun je school soppettun je personal development training ani goccho di dinotte, se di dinot arhani goranar mul uddesho hi? Mul uddesho olode mui jen side gorong, siyen amar je hono posabagun agon, sigunore jodi ami positive mindset sigunottun jodi puri di pari de oi, positive mindset-oi tara jodi dangor onne oi, tara ekdin na ekdin tara jinghani success oi paribakke. Te success obatte gele ikkunottun jodi tara personality development hok, mane human resource training dorkar age, nijore nije janibar dorkar age. Jate jemon self confident, manjolo hoda hona, ta jaredi leadership quality anana, ta jaredi communication skill anana. Te iyeni ekmatro possible edikke training-o through-te, personality development training o ba leadership training o ba communication skills o, ei training-o through-tei ami jidukko young generation agon ba ebo sigon guro agon, tarare jodi ami continuously edikke training di pari de oi, positive mindset jodi guri di pari de oi, aja gorong tara jibonot jidu jadek sat, je ham guri dak sat, tara positively se haman guri paribakkoi, tara success oi paribakkoi. Iyen oi amar mul uddesho ei personality development training an guribar. Ei je personal development training an hi mane hoijon porbologore dinei tumi mane iye goro se training an do? Total jidukko satro agon Mahabodhi Society, Mahabodhi School-ot idu, ami tin batch gocchi. Ibe first batch soler, gelle election guri soler. Iyenot total 18 jon participant. Er pore next week-ot arekko obo, er pore aro next week-ot arekko obo. Total jedukko satro agon, ami tin batch-e gocchi, tin batch-e guri ore jeddur pari ami tarare ama toppettun input dibar chesta guri ai. Mane ei je porbolokkun agon, mane iyen hon class-ottun dhuri, mane iyot hon class-ottun dhuri hon class-ot agon porbolok? Bortomane jiyen soler siyen class 5 to class 8, je age category age, tarare ami enot involve gocchi. Next week-ot jiyen obo, siyen olode jigun ei class 8-o pore up to tarar age dhor 15-16, ei se bidire jigun theba, sigunore ami se training-anot cover guribong ai. Te ei je training-an iyen mane Mahabodhi School-ot iyen pottom arhani gora oye de bojorot? Ha. Age bojorot gora oye na? Na, iyen pottom arhani gora oye. Actually, mui to bibhinno jagat training gorang, training goriyong mui. Te as a master trainer ijebe, master trainer ijebe training gorinei mui je observation gocchong, amar je young generation agon, jigun ikkunu bortomane young generation, jigunor boyos 25-o bidire, tarare edikke training amar sob somoi dena dorkar. Dile hi obo? Tara positive mindset up ole tara amatte, community-tte, dejotte, somajotte ham guri pariba. Iyen olode amar mul lokko uddesho. Te iyot mane jidukko trainer agon, hoijon trainer, na tui gai gai guri trainer? Gai mui training, mui trainer agong, mui gai gai training gorang. Te aro mujungedi je jiun nahi gorbo agon, ba tarar udi je, mane, je tarar tumi je tomar guri arhani goccho, tumi ekkan trainer guri ijebe. Te aro mujungedi tumi mane sedokke arhani guribar uddesho age, ba tumi porbo lokkunore tumi ujei nejeba, tara bobisot banigan hi obo? Mui jedukko manuj agon, ama community do, onno community do, bekkunore se poidene ekkan message dibar sang. Ami judi ama posabagunore ikkunuttun duri judi training gori di oi, tara mon manosikota negative-ottun judi ami positive-ot ani pari de oi, in future-ot ama community-boroi lab obode, ama jadoroi lab obode. Sidikke mon manosikota. Se manosikotagannoi mui bekkunoi do hujuli gurim. Adame adame ok, mone hole panchayat wise ok, mone hole state level ok, je jingine pare, je jingine pare, je jittun pare, trainer ani unai, edikke training ama posabagunore time to time, bojore ok, somaje ok, maje ok, amar dena goroj age biline mone gorong mui ar. Judi ami iyen dide oi, sale ama somajot positive message sara aja gorong negative mentality bola manuj noi baga. Iyen mor message jana. Te aro next, mane next season-ot homole guriba te uddesho? Amar plan agede next week, ejette second Saturday, Sunday, ei je batch-o age sibe continue guribar plan agede. Mane ei je arhanigan sob somoi continue di din guri ragede? Na, di din noi, actually siyen age onusare oide. Jemon tara sigon guro, sigon gurogunore tui bej pressure di no paribi. Ar course-un emon bhabe setting gorong mui, age onusare, age-anore sei jai. Ikkunu jigunor boyos 25 hoite 30, tarare ikkunu je training-an gorar, ikkunu ekka hard level-or training gora obo. Ar jigun boyos hom, sigunore ekkana medium ba lower schedule onusare gora obo. Ta ei training-o judi mor bicche jigunor boyos 20-tun duri 30 bojor, tara judi ei personality development ok ba leadership ok ba communication skill ok, confidence building ok, ei training-ani judi tara minimum 5 dinor goronne oi, mui mone gorong jibei guribo, ta jibonot positive sara, success sara, honodin negative no obo, failure no obo.